Mario riva a casa a mezodì da lavorar, verze la porta de casa e vede la mujer co na coana de oro che lucica. "Da dove salta fora chea coana lì?" "Speta, speta che te conte. So ndada fora co 5 euro, so ndada in sala giochi, ò zogà na schedina, ò vinto 500 euro e me so comprada la coana." "Ah, te ga proprio fato ben, la è proprio bea." El giorno dopo a mezodì torna a casa, verze la porta e la vede co do orecini che lucica de oro. "Da dove salti fora quei do orecini lì?" "Speta, speta che te conte. So ndada fora co 5 euro, so ndada in sala scomese, ò zogà na schedina, ò vinto 500 euro, me so comprada i orecini." "Ah, te ga fato ben, è proprio ben." El giorno dopo, mezogiorno e qualcosa, riva a casa ancora de novo da lavorar, come che smonta do da machina, el vede un che vien fora dal cancel de casa sua, e el va dentro in casa e la vede sentada sul divano col fogo impizà del fogar che va sul camineto, na television da 60 poici, nova de steca. "Da dove salta fora chea television lì?" "Speta, speta che te conte. Avee 5 euro in scarsea." "Sì, ma tirete via dal fogo, che te se brusa la schedina."